Tamvetserane, anthu ambiri safuna kubona kulandira Yesu Khristu adakali ndi mphamvu, moyo wawo udakali wathanzi. Amalankhula mawu kunena kuti ndiyambe kaye ndanjoya, ndiyambe kaye ndasangalala. Vetserane, anthu ambiri safuna kubona kulandira Yesu Khristu, banja lawo lili nkuyenda. Azimayi ambiri sakonda kupemphera pa nthawi imene asali woyembekezera, koma akangokhala woyembekezera ndiye amakonda kwambiri kupita mwa maprofeti, amakonda kwambiri mumafellowship chifukwa cha nyengo zimene akumana nazo, chifukwa cha chimene iwo asenza. Anthu ambiri salandira Yesu adakali ndi thanzi. Anthu ambiri salandira Yesu iwo ntchito yawo isanathe. Ena ayiwo amalandira Yesu chifukwa choti adokotala alwirirapo pa moyo wawo. Ndimafuna ndikukumbutseni, ndimafuna ndikulimbikitseni kuti nkosatheka kutumikira Ambuye uli wodwala, nkosatheka kutumikira Mulungu iweyo thanzi lako litatha, nkosatheka kutumikira Ambuye iweyo chuma chako chitatsika, nkosatheka kutumikira Ambuye iweyo utaferedwa. Chifukwa cha chani? Umapemphera chifukwa cha kuwawidwa mtima, chifukwa cha nyengo zimene iwe watani kodi wakumana nazo. Ndimafuna ndikulimbikitseni kuti tembenukani mtima, mudakali ndi mphamvu. Landirani Yesu Khristu, chuma zanu zidakalipo. Tembenukani mtima, ntchito yanu isadathe. Lapani, landirani Yesu Khristu, china chilichonse chidakali changwiro pa moyo wanu. Ndimafuna ndikukumbutseni uneti monga dziko lapasi limafuna munthu wamphamvu wosadwala, monga dziko lapasi limafuna munthu wa chuma chake wathanzi kuti aligwirire ntchito, momwemonso ufumu wakumwamba ukufuna munthu wamphamvu amene angathamange ndi uthenga wa ndani kodi? Ndi uthenga wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tembenukani mtima musanadwale, tembenukani mtima mudakali wachinyamata, tembenukani mtima muli ndi chuma chanu kuti muntumikire Ambuye Yesu kukhala wamphamvu zonse mu ufumu wake. Lapani, tembenukani mtima, ndima usanakutire moyo wanu. Lapani, tembenukani mtima, choyipa chisanakunge tsogolo lanu. Ambuye akudalitseni. Kaya.